Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I asina ei, pueblo, un felis meinta awe djasabra 12 di sèptèmber 2015 den nos programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Anto awe nos ta gradisí kada un di bosan un bia mas pa permití nos drenta den boso kas, outo òf den bosan kuna di trabou kaminda awe bo ta laborando un bia mas pa asina por perkurá pa e desaroyo di boso famia. Un mihó Kòrsou ta posibel, pero definitivamente e orígen di e instabilidat den tur kos den nos pais ta lanta i kai ku e instabilidat polítiko. Mester bini un reforma. Asina bo tin esnan ku bo ke pa goberná, gobernando realmente bo pais i no esun nan juist ku bo a rechasá. Un mihó Kòrsou, bèrdat, ta posibel. Shona, awe meinta, na promé lugá, mi kier a gradisí tur esnan i esunnan ku ta sigui nos tambe atraves di nos kanal di MFK, ku bo por wak nos, no solamente skucha nos via di Radio Mas 99.7, e ta manera echo, si, 99.7 FM, pero tambe bo por wak nos atraves di gerritschotte.com, gerritschotte.com òf mfk.cw i banda di e nòmber di Monique Koeyers-Felida bo tin MFK TV, bo ta klik riba esaki i bo ta sigui nos atrabes di nos kanal di MFK. Perfèkt, Chris. Esaki ta e imágennan e ora ei, oudio visual, kaminda bo por sigui nos programa tambe live for di nos studionan for di Saliña. Manera mi tabata indikando ora ei, na promé lugá mi kier a yama danki na tur esnan ku riba mi dia di mi aniversario di un manera òf otro a buska atrabes di medionan, retnan sosial, Facebook, Twitter, tur, Instagram, i a duna boso a duna boso palabranan di sosten na momento ku bo ta selebrá un aniversario. Danki, ta imposibel pa mi por bai kada message un pa un i respondé bosan bèk. Pero esnan ku a manda un private message nos a purba di kumpli ku esaki, pero tabata ta miles i miles di mensahe. Dus di un forma general awe mi kier a gradisí kada un di bosnan i lo mi purba den transkurso di e siman ku ta bin di purba lesa òf purba weta en todo kaso kada un di bosan komentario. Mi a kuminsá pero mi no a kaba, pero mi no kier a pèrdè e oportunidat awe pa gradisí bosan kompartiendo bosan mihó mensahenan den mi direkshon. Danki p'e sosten, danki p'e palabranan bunita, danki pa kòrda mi aniversario, mi fecha natal nuebe di sèptèmber 2015 kaminda nos a kumpli 41 aña di bida. Danki di kurason. Dos di e personanan ku a manda un message, en todo kaso via di WhatsApp, ku a impaktá, en todo kaso sigur tabata ta Pastor Andy Eduarda i su señora Sharetti. Danki. Palabranan masha masha bunita i ku a a trese en todo kaso un un emoshon. Diferente. No ta simplemente un happy birthday, pero tabata un, ja, nos bisa, un komentario, un mensahe, un kompartí, mi ta kere di parti boso tur dos i boso ekipo kompleto di boso misa simpatisantenan. E tabata un mensahe, mi ta kere na nòmber di nan tur, den mi direkshon ku a kompartí ku sierto di mi sernan kerí. Abo un par di palabra bunita aki ku pastor Andy Eduarda i su señora Sharetti a manda riba mi dia di mi fecha natal. Ramfis Kolfen tambe, for di Cuba, tambe ku no a lubidá i a kòrda riba e dia aki, 9 di sèptèmber, e mi fecha natal i tambe a manda palabranan bunita. I mi kier a gradisí pastor i tambe señor Ramfis Kolfen, ingeniero Ramfis Kolfen. Danki tambe pa e palabranan bunita ku sigur a toka. No, no ku otronan no a toka, pero nan a dediká un tiki mas tempu i bai un tiki mas profundo den tur lokual nan tabata kier a bisa mi riba djarason 9 di sèptèmber. I mi ta gradisí boso tambe pa esaki i di mes tur e mensahenan ku mi a risibí. Señor Silvio Mambi ta e penshonado di 77 aña ku a gana djaweps 10 di sèptèmber e Haima S5. Señor Mambi, nos a tene un kombersashon ameno na momento ku el a bishitá nos kantornan djaweps kare di 3 or, ah, Jeff, 3 or, 3 or i mei. E tabata te akinanan ku su Seat i a kaba, segun e kla pa bai warda sobre awor aki e ta bai mobilisá su mes den su SUV nobo nobo, ku den kaso aki ta Haima S5 full ekipá, ku apenas invirtiendo. El a kumpra 8 lot, eh? El a kumpra 20 florin di lot, riba 27 di ougùstùs, den remate. Anto, el a sabi di bira e felis ganador, djaweps último ei, ku e number 3140, ku tabata e premio mayó, e biyete ganadó, pero pa Movementu Futuro Kòrsou i Fundashon Gerrit Schotte, e lot ku e number ei tabata e premio di Haima S5 2016 ku ya kaba djaluna awor lo ta di keur na nòmber di señor Silvio Mambi. Un bia mas, públikamente nos ta yama bo pabien i henter e siman aki, kabando e siman aki awe, djadumingu, señor Silvio Mambi su potrèt ta esun ku lo ta portada di tur nos Facebook accounts anunsiando e felis ganador aki. E di 9 famia ku ta bira e felis ganador di un di e outonan ku Fundashon Gerrit Schotte i MFK ta buta disponibel pa pueblo di Kòrsou. Di manera nos a anunsiá, e kos no ta keda einan. Paso ya kaba nos a anunsiá mesora, riba mesun rosea, den programa di señor Morgan Isenia, mas Morgan, djaweps último ku 3 di desèmber 2015, the show goes on, pueblo. Tin tres outo nobo, tres outo, so aki, serando e aña di nos promé lustro, nos a bisa ku nos lo hasi kosnan, en todo kaso, un dia mas diferente. Anto, den kuadro di nos selebrashon di 5 aña di eksistensia, nos ta entregá aki shete outo nobo nobo. Kuater a bai kaba i nos bai kumpli ku e último tres, 3 di desèmber, awor tres outo. Skucha bon, 3 di desèmber 2005, tres outo. Promé premio, un outo. Di dos premio, un outo. Di tres premio, un outo atrobe. Era Michi, era Meme, ku e di tres premio, ku toch ta un outo nobo nobo. Kua ta? E Haima M3, shona. Un outo sedan 4 porta, òf nan ta yama 5 porta, pasobra nan ta konta e bahul tambe komo un porta. Tamaño Toyota Corolla. Ah? Bunita, no, Jeff? Chulo, chulo, shona. Anto, tres koló diferente, eh? Kon ta? Shinishi, e promé premio. Segun mi, kòrá, e di dos premio, òf ta blanku. Ami wak, ami spik un ratu aki nana. Ah? Jeff, yuda mi, bo tin imágen ei nana, so nos tin outonan botá konforme e kolónan ku lo bo gana tambe. E outonan, si? Shinishi, promé premio, Haima M3, di dos, blanku, sorry, di dos kòrá, Haima M3, anto di tres premio, blanku. Ku outo? Mesun Haima M3. Tres Haima M3, 3 di desèmber, bo regalo di Pasku antisipá. 6 florin, tres outo. No, un lokura total, Shona. 6 florin, tres outo. 3 di desèmber awor, tres outo. Ke men, bo no a gana bo outo 27 di ougùstùs, famia Cecilia a gana Great Wall M4. Bo no a gana Haima S5, dia 10 di sèptèmber último, pues e señor Silvio Mambi, ta felis ganadó. Dia 3 di desèmber awor, nos tambe tres famia mas kontentu. I asina nos ta sera e kapítulo di aña 2015, selebrando e promé lustro di MFK, hasiendo shete famia kontentu. Total, hasiendo 12 famia kontentu for di e momento ku MFK i Fundashon Gerrit Schotte a ranka sali ku e tremendísimo fundraising aki, kaminda apenas un invershon di 5 florin. Shonan, durante último nuebe outonan, nos a laga bo partisipá den un sorteo riba biyechi nashonal di Kòrsou. Asina abo por gana un outo nobo nobo. Ja, 3 di desèmber, tres outo, shonan. Hala bin den, nos lo anunsiá pronto ku benta di lot eigenlijk for di djaluna, lotnan por wòrdu kuminsá wòrdu kumprá. 6 florin i bo ta den wega ku tres chèns. No, lokura total, tres chèns. I kada chèns un outo. Kiko ku bo hasi un outo. Kualke number ku sali den promé tres premionan ku bo tin lote un outo. Asina abo den 2005 promé ku aña nos yama yo kima momo abo abo nos ta kima, nos ta yama aña yo, ah? Nos manda kiko, nos manda ei pasando, nos manda e balònnan shelu awor, sky, nan yama sky lampoons, lampoon lanterns. Nos manda na laira tur e bon deseonan pa aña. Well, Fundashon Gerrit Schotte i MFK promé ku aña kaba tambe asina e di 10 e di 11 i di 12 famia felis i kontentu, entregando un yabi di un outo nobo nobo, shona. MFK i Fundashon Gerrit Schotte uniendo forsa pa asina abo por bira e felis ganadó di un di tres outo nobo nobo aki ku huntu ku e agensia di outo Star Motors nos ta buta e outonan Great Wall i tambe Haimanan den spotlight, asina abo por ser konosí ku nan, pero tambe enjoy i disfrutá di un marka, un modelo i un servisio di agensia di outo ku Star Motors fenomenal. Sobre ya awor aki, ora mi entregá e yabi nobo di bo outo ku bo gana ku nos, despues bo ta drenta den un relashon ekstenso i serkano ku e famia di Star Motors ku tin spesialmente pa service pa outo, kualke piesa ku bo tin mester por duna e servisio. So nos ta analisá e agensia tambe promé ku nos drenta den un relashon pa despues bo no kai den un vacuum kaminda bo no tin e servisio nesesario pa ku bo outo. I señor Silvio Mambi ta un hòmber felis awe. Despues ku djaweps nos a yam'é live riba Radio Mas 99.7 anunsiando ku e ta felis ganadó di outo nobo. Shona, awe djasabra, dia 12 di sèptèmber, hasiendo kos di un forma diferente i drentando sigur, manera m'a indiká tur dia lesando un palabra, en todo kaso, di inspirashon, palabra di Dios. Awe mi ke kompartí ku dos artista famoso, Marcos Witt i tambe Juan Luis Guerra, ta kompartí e mihó palabra di Dios. Den kanto, asta hinkando esaki den un ritmo di bachata. Nos ta kuminsá ku esei, despues mi ta kompartí ku bosan e mensahe djawe, Saber decidir. Pasobra den bida tur kos, pero tur kos ta drei rondó di desishonnan ku bo ta tuma. Kada desishon ku bo ta tuma tin un impakto riba bo bida. Desishonnan robes, bo ta kosechá e kosnan negativo ku ta e desishonnan robes su impakto. Skucha un ratu. Pero yo creo que mi canción más famosa de la regadera es Renuévame, Señor Jesús. Dios mío, esa canción le ha dado la vuelta al mundo. En la regadera de la casa de Diente León 103, fraccionamiento Jardines de Durango. Hay algunos durangueños. Dios bendiga mi tierra de Durango. Y esta canción es la canción preferida mía de un gran amigo que quiso estar con nosotros esta noche, hizo todo el intento, pero se encuentra en Madrid, España, y nos mandó un precioso video de saludos. Señoras, señores, den una bienvenida a Juan Luis Guerra. Querido Marcos, Juan Luis Guerra desde Santo Domingo. Es un placer para mí estar contigo en esta celebración de los 25 años de tu ministerio, junto a tus familiares, a tus amigos y a tu hermosa iglesia. Gracias por el privilegio de estar aquí y porque siempre tú has sido un testimonio viviente para nosotros. Gracias por esa palabra de aliento que siempre tienes para todos aquellos que te rodean. La palabra dice en Efesios que hemos sido bendecidos con toda bendición espiritual en los lugares celestes. Así que recibe todo lo que el Señor tiene guardado para ti en esta noche. La última vez que hablamos por teléfono en Santo Domingo, me dijiste que querías aprender a cantar bachata. Así que yo creo que hoy es la gran oportunidad para ti, en frente de toda tu iglesia que tanto te ama. Acuérdate alargar un poco las palabras y sentir todo como con ñoñería, ¿no? Así es como se canta la bachata. Te voy a dar un pequeño ejemplo, solamente un ejemplo. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Necesito más de ti. Felicidades. Este es el nuevo arreglo de Renuévame. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. Porque todo lo que hay dentro de mí Renuévame. I aki nan bo ta ku dos titan di músika, Marcos Witt i Juan Luis Guerra. Den un ratu ora Juan Luis Guerra siña e kon kanta, e mesun kantika kristian, pero riba un tono di bachata. Anto, esaki ta pensando ku por ta ke skucha e palabra di Dios, pero riba un otro ritmo. So por ta e ta penetrá mas fásil, bo ta keda skucha, bo ta keda tende. Renuévame. Saber decidir. Sa kon disidí. Renová mi. Juan Luis Guerra ta bisa Marcos Witt ku den Efesios ta bisa risibí tur kos ku Dios tin guardá pa bo. Anto, eigenlijk skuchando e kantika aki bo ta tende e mensahe di Dios. Na final di dia, ora bo ta konsultá kuné, ora bo ta tene miedu juist na Dios. So, bo mester tin miedu, pero miedu na Dios, miedu na e Todopoderoso. Ora bo tin miedu aki, bo ta sera konosí tur lokual e tin guardá, guardá pa bo. Anto, ora bo no ke ta mesun kos ku ayera, el a bisa, ya no quiero ser igual, renová mi. Mi no ke ta mas manera ayera, mi ke pa bo renová mi. Jesus, renová mi. Buta den mi kurason e kambionan nesesario ku mester tin den kada un di nos bida. E ta bisa, paso tur kos ku tin den mi kurason mester di mas di abo. Mas di ken? Mas di Jesus. Anto awe, mi ke djis kompartí sobre mi ta selebrando e echo ku mi tin un aña mas di bida, mi ta selebrando ku mi tin e privilegio di por kompartí un funshon pa sirbi den un komunidat, mi tin e privilegio di por tin e konfiansa di hopi di boso. Pero mi ke pa bo sa awe ku ami ta den un proseso kompleto di renovashon. I esei ta e mensahe prinsipal. Hopi hende rondó di bo, hopi hende rondó di mi, tin nan pa un nesesidat, otronan pa yena e aliento positivo di ku kosnan lo por kambia i kosnan lo kambia. Se mihó Kòrsou ta posibel, pero nos tin ku atendé sierto kosnan práktiko ku ta robes hinká den nos sistema polítiko. Ku ta buta ku desishonnan, ora bo tin ku sabi kon disidí, desishonnan di e persona robes sintá riba stul, pasobra nos sistema ta permití e perdedónan kai sinta riba stul i goberná un pais, ta buta ku nan desishonnan ta impaktá nos di un forma negativo. P'esei, no solamente bo mester sa disidí, pero ta esun ku abo buta mester ta esun ku ta disidiendo e trayektoria di bo futuro. Sobra hopi desishon di awe ya no tin un impakto pa mi mes den mi bida. E no tin impakto pa abo komo tata i mama ya kaba den un edat avansá. Welo, wela ya avansá den su trayektoria di bida. Hopi di nos desishonnan ya kaba tin un impakto den e generashon di bo famia ku ta bin mañan. Ami ta bezig ta wòrdu renová. Ami ta den un proseso kompleto di kambio. E palabra djawe di un buki ku tin un página pa mi lesa kada dia, e buki yama Cada día más sabio, Reflexiones de inspiración y sabiduría, Alejandro Bullón. Awe ta bisa sa kon disidí. Si bo por a traha un lista di tur e biahanan ku bo a tuma un desishon ekivoká, robes, kual awe lo ta bo resultado? E pastor ta bisa e personanan, Mi ta tin siguridat di ku mi matrimonio lo a funshoná. M'a kere tabata e negoshi mas grandi ku m'a sera di mi bida. Nunka m'a pensa ku esaki lo a bira un desgrasia. Asta skohe un profeshon tin ora por ta un eror. Si, bo ta skohe un profeshon pa skohe un profeshon, pero bo no ta skohe kos realmente ku bo ke hasi. den bo bida. Sobra pa kada trabou ku bo hasi, bo mester tin pashon p'e. Dus, no skohe un profeshon a base di kuantu lo ta e salaris ku lo bo por gana den e trabou ei. Pasobra ora bo tin tal título, bo tin un bida di un entrada sigurá. No, hopi bia nèt kontrario. Bo tin ku tuma e desishon basá riba e pashon ku bo tin pa e trabou ku bo ke bai hasi. A Jeff, kon bo ta traha den MFK? Ku e kos ku bo gusta to. Yen Apple computer dilanti bo, imagen, video, ta nos editor, ta nos homber grafico, ta nos diseñador di tur e kosnan bunita ku bo ta wak ku MFK ta trese dilanti pasobra Mafete den su funccion ku e tin pashon p'e trabou ku e ta hasi. I asina kada desishon di nos mester ta. Awor, magina bo kon bo bida lo ta si Dios, ku nunka ta robes, nunka no ta ekiboká su mes, lo a instruí bo e kaminda ku bo mester a skohe. Bo ta kere ku bo bida i bo e susesonan den bo bida lo tabata diferente? Ta un pregunta ta. Palabra ta sigui bisa, Un di e streanan mas di músika mas famoso di Brazil a muri di sida den pleno hubentut. Den un di su último entrevistanan el a bisa, Mi no ta arepentí di nada di lokual m'a hasi. Si mi ta tin ku biba di nobo, lo m'a hasi tur kos di nobo, manera m'a hasié. Pero, si mi lo a hasi i tuma mi desishonnan asertá, dus ku e Palabra di Dios, obviamente lo m'a biba mas largu. Sa kon biba ta ora bo sa kon disidí. Ta bolbe ripití, saber bibir es saber desidir. Dus ora bo ta biba un bida sano, salú, sigur, ta paso bo sa kon disidí. E ta sigui bisa, Ora Francisco Pizarro, ku ta e grupo di spañónan ku a yega na e isla di Gallo, e lider a wak su kompañeronan i el a weta ku nan tur a a kobardiá. Anto, esaki tabata ta kobardia antre e perspektivanan di sufrimientu ku tabata bai tin ora nan yega e isla aki de Gallo. Pasobra nan tabata sa ki ta warda nan. P'esei el a kue su spada anto el a traha un liña riba e beach. Anto el a bisa nan, Dilanti dje liña bai dilanti ta bai tin muerte, hamber, mal tempu, desamparo, pero na final ta bai tin gloria. Di e otro banda dje liña ta bai tin pobresa, un bida relax, ke men un bida relax pero bo ta bai biba den un pobresa eterno. Kada unu na final a tuma nan desishon. Pizarro a bula e liña anto el a skohe p'e bida di e bida obviamente di muerte, hambre, mal tempu, pero na final di tur e desamparo aki, gloria eterno. Esaki tabata ta e historia di e indionan, e imperio Inca, caminda cada ken ta tuma su decision y ta biba y ta cosecha e resultado di su decisionnan. Ta hopi bia ora bo scohe pa sufri, ora bo scohe p'e bida por ta di sodó, esfuerso, na final di dia locual ta bay tin t'e gloria eterno. P'esey, busca rikesa a base di decisionnan caminda riba tera, e decisionnan terenal, corto plazo por ta buscando e rikesa, bo no ta bay biba pa wet esaki, pasobra na final locual bo ta bay tin ta un desamparo anto un pobresa eterno. Anto un pobresa no di, mi ta papiando di sèn, un pobresa di tur cos, falta di amor, falta di amigunan sincero, falta di hendenan cu na un dado momento berdad ta duna un contribucion na bo bida. Anto awe ta esey ta henter e cos rondó di mi persona. Ken mi ke tin rondó di mi? Ken? Na final di dia, mi ta pidi Dios tur dia hendenan ku ta kontribuí pa na final di dia e meta ku mi tin den mi bida huntu ku e otronan ku a asosiá nan mes ku mi, nos ta logra duna den mi trabou ku mi ta hasi e resultado final i p'e masa. Ku abo bo soñonan por wòrdu kumplí pasobra nos ta un ekipo di hende ku na final di dia ta traha ku e mesun meta, butando nos nos sentimentonan di kosnan ku nos ke na di dos lugá. Pasobra na final di dia tòg e Dios ku sa tur kos di tur akshon ku nos ta tuma den nos bida diario, e sa ku e lo glorifiká bo ku e bida di gloria eterno. P'esei e ta bisa, Kiko bo tin ku hasi pa bo haña e ayudo divino? Pa esei ta un realidat. Ante teksto ta afirmá ku e hòmber ku teme Jehová, e hòmber ku teme Dios, na e e lo siña e kaminda pa skohe. Esun ku teme Señor ta esun ku tin Dios tur dia presente. Rekonos'Ele komo e Kreador, rekonosé nos komo e kriaturanan, habri nos wowonan i skucha na e konsehonan atrabes di e lektura di Beibel i despues sali tur dia sin miedu enfrentá e desafionan ku ta warda nos a lo largo di nos kaminda. P'esei, e orashon di e salmista ta rekordá nos ku E hòmber ku teme Jehová, na e Señor lo siñ'é e kaminda pa e skohe. Ku ta Salmo bintisinku, diesdos. Quién es el hombre que teme a Jehová? Él le enseñará el camino que ha de escoger. Anto, dikon mi ta lesa esaki? Pasobra na final di dia awe mi ke kompartí ku bo, despues ku mi a selebrá mi 41 aña di bida, mi ke pa abo sa i mi ta kere ta mi deber di kompartí ku bo ken mi ta, ken mi ta birando, anto kon mi ta wak mi bida te pa bo komprondé. Pasobra esun ku bo ta deskonosé su paden, ta esun ku no lo laga bo biba, en todo kaso komo e polítiko ku ta bai tuma desishonnan hurídiko, desishonnan polítiko, desishonnan ekonómiko, abo konfiando òf den un sistema kaminda bo ta konfia pero esun ku bo no a konfia ta esun ku ta ku e poder, nos lo sigui biba e kaminda robes ku nos pais ta bayendo. Ta p'esei mi ta skohe pa mi ta un buki habrí pa boso i no skonde ku Dios tur dia di nobo ta hungando un ròl hopi mas grandi ku boso por ta ta pensa den mi bida. Pasobra mi ta pidiele tur dia di nobo p'e renová mi. Pa e yuda mi den skohe e kaminda korekto. Anto, p'esei e e kuadro aki awe meinta 12 di sèptèmber. E kos ta asina profundo ku nos a skohe Un aña i mei pasá pa di un forma òf otro purba impaktá boso bida. So, e por ta e outo ta zona manera ta un ta un ta un material, un un kos di luho, un kos. Lamentablemente awe nos no tin fietspad rònt Kòrsou te pa mi regalá bo un baiskel. Dus, ademas te na ora bo tin e fietspad i bo tin e baiskel, nos no por kore bai. Si ta abogado bo ta, bo por yega korte den bo flus, anto pretendé ku lo bo ta ta, bo ta bo ta yega korte den un estado hopi, hopi robes. Papa soda. Nos no ta Hulanda, nos no ta Europa, nos no tin e klima pa nos por subi riba un baiskel anto pretendé ku nos ta transportá nos mes bai trabou. Lamentablemente nos transporte públiko no ta un transporte públiko ku nos tur ta ta usa. Tin hopi espasio pa mehorashon. Nos a skohe pa nos impaktá bo bida ku algu ku tin su ròl esensial. E ta ku un outo nobo. E ta un kontribushon sosial pasobra e ta un balor, un invershon hopi chikitu, sinku florin. Maginá bo, señor señor Mambi a gana e outo den un remate di dos florin ku sinkuenta sèn. El a invertí dos florin ku sinkuenta sèn kumpra e lòt 31 40, anto el a gana e outo. Ta kòrda, Jeff, kon nos a duna tur hende liña 41? E edat bieu ku mi a bai laga ta esun ku a dal den kabes, 40. Mi ta kòrda ku ya kaba dia 9 di sèptèmber pa mèrdia tardi, ya tur 41 patras a kaba. Tur hende a kumpra tur. Nos a lubidá di bisa nan ku ora bon ku mi ta bai laga e 40. Pero ya, señor Mambi a rank'el komo un di e proménan ke me 31 40 tabata destiná p'e, p'el a gana e outo. Renová mi! Anto sa disidí. Ta en todo kaso e dos mensahenan prinsipal ku tur dia di nobo awe ami ta praktikando den mi bida. Anto mi ke pa bo sa ku mi ta den e proseso ei di renovashon. Mi ta purba di tin presente mas ku ayera ku kada desishon ku nos lo tin ku tuma den futuro ta desishonnan ku lo tin un impakto, anto e desishon mester ta un impakto ku e mayoria ta sali ventahoso for di dje. So, bon por hasi tur hende kontentu den un pais, pero bo tin ku sabi si ku bo desishonnan mester aglomerá e mayoria, e masa, lo mas tantu posibel ku bo desishonnan. Renuévame. Anto awe, ya, Juan Luis Guerra ku Marcos Witt ta dos di esnan ku e kantika ku nos a laga boso ntende ora te Renuévame toká den un kuadro nobo. Bo tende kon Juan Luis Guerra siñ'é. E tin ku alargá e palabranan ora ta bachata bo ta kantando. Anto Marcos Witt, el a hasiel bon. Bo a skuch'é to? El a hasiel. El a hasiel tremendamente, ah. Ah? Of no? El a zona, el a zona manera un bachata, pero ta un pastor cristian. Ah? Ya? Ta cora? Ta ahí? Porque todo lo que hay dentro de mi corazón. Ya, ta un bachata, ah? Ta un bachata. Shownan, ayera, reunionnan den parlamento, Un tema masha importante, un tema di masha preokupashon. No djawe, paso laga nos ta honesto, shen aña, Shell 70 aña, PDVSA 30 aña a bin ta polushoná nos pais. Ta ayera mi a bisa e grupo di interes, Wishi Marchena, ta tin un representante tambe, señor Mulder di Blauwbaai ku Juliana Dorp. Bo tabata tin tambe señor Verkade di Clean Air Everywhere, ku ta hendenan ku a enkaminá kasonan den korte kontra pais, kontra gobièrnu. Pero ayera tabata den korte. E kos ta straño pasobra poko di bosan por a tende ku un reunion di Banko Sentral a wòrdu posponé, ha Jaf? Pasobra tin un kaso den korte. Anto Mike Franco, presidente di Parlamento awe pa Partido Pais a bisa ku nan a opta dor ku e kaso ta sub judici pa e dor ku nan a drenta den un proseso di mediashon ku Banko Sentral, ku Trump, ku ta un hòmber ku a hasi hopi daño sinta for di e stul di Banko Sentral i ku no ke tende. I ku nos tin informashon ku den pasado ya kaba tabata tin dokumentonan p'el a firma p'el a bandoná Banko Sentral, bandoná e puesto aki ku pa 30 aña largu e tin ta fungi for di dje i kaminda definitivamente poder a korumpí, a suta kabes di e persona aki keriendo ku e ta doño di tur kos, e ta doño di e sirkuito bankario ku te ta disidí, ku te ta e almighty. Fraudenan grandi ta wòrdu kometé den sierto bankonan, dañando eigenlijk e imágen di otro bankonan, pasobra ora bo tende e kosnan ku ta sosodé den Kòrsou resientemente, e ta daña eigenlijk e imágen di tur banko. Anto siendo ku tin otro bankonan ku ta operá den tur transparensha indiká, den tur regulashonnan. indiká, anto bo tin un Banko Sentral ku ta faya ku tur tipo di regulashon komo supervisor. San sa ta kuantu ta e kriterionan ku bankonan sentral rònt mundu tin ku kumpli kuné, anto kuantu di nan Banko Sentral di Kòrsou ta faya kuné awe? Anto nos ta papia di bon gobernashon? Ta un bèrgwensa kon pa poder ku un persona a kere ke el a atkerí durante 30 aña largu, nos sirkuito bankario ta wòrdu manehá dor di un persona ku falta di integridat. Ante e reunion aki no a sigui pasobra nan di ku tin un kaso den korte i nan ta den mediashon. Ayera straño, Alex Osaria ku su frakshon ta pidi un reunion, tin un kaso den korte, e ta sub judici ku otro palabra, pero tòg Mike Franco ta buta e reunion den parlamento. Shona nos a konstatá hopi trempan ku tabata ta un show polítiko ku un tema hopi serio. Anto ta tin un señora tambe na nòmber di Wishi Marchena ku ta tei ku ta señora Altagracia Dulfer ku a bisa un kos masha asertá. Unda Ben Whiteman ta minister enkargá ku salubridat públiko? Pasobra ama kere e ta bai tei pa dilanti e representantenan di pueblo e kontestá nan nan preguntanan di un forma sinsero, transparente pa nan sa. No opstante ku nos ta haña masha straño ku un tema ku ta sub judice, e ta den korte ta wòrdu tratá, na diferente okashon nos a tende ku ora tin un kaso den korte ta para e tópiko aki di wòrdu atendé públikamente den parlamento. Por sierto, djalunei lo mester tabata tin un reunion ku frakshon di MFK a pidi riba e manera ku gerensha di Aqualectra a duna konseshon pa ekspanshon di parke di mulina di bientu sin tene un destaho públiko. Anto nos a yama un reunion for di na yüni. Nos ta na sèptèmber. Te ainda nos no a yé. Bo ta weta kon Mike Franco komo presidente di parlamento ta privilegiá esnan ku ta di su koalishon i ta faya ku tur regla di òrdu di nos parlamento. E 14 dia no ta apliká. Ante ta apliká na otronan ku ta yama reunion mas lat, ku ta haña reunion mas trempan, kasonan ku ta den korte ta wòrdu tratá, pero tòg esun di polushon ayera ku ta den korte ta wardando riba un uitspraak di hues ta drenta den Staten pa wòrdu diskutí riba dje. Anto, señora Dulfer, Altagracia Dulfer a pidi eigenlijk ku dikon e minister no t'ei. Anto, e koe a buta ku na un dado momento m'a bini ku un proposishon di òrdu pa nos schorse e reunion un ratu, anto pidi wak ku e minister tin interes na e tema asina importante ku ta p'esei nos tin un reunion públiko pa e t'ei presente. Nos nos ta reprodusié pa boso skuch'é un ratu. Danki, señor presidente. Un felis meinta na tur esnan presente, señor Valpoort, de heer Mulder, de heer Verkade, señor Zimmerman y tambe señora Altagracia Bulfer, representantenan di Wishi Marchena, Blauw, Juliana Dorp, anto tambe Clean Air Everywhere. Señor. Sorry, esaki ta e intervencion di mi persona. Na mi boteson corecto. Danki, si por a paga e microfoon. Prome cu mi habri e prome tanda mi kier haci si un aclaracion. En berdad Dòkter Whiteman cu ta e minister no ta aki den nan pasobra e cu aki ta un comision central caminda no a invite p'e bini. Nos a invita e representantenan dje bario pa bin duna informacion na Parlamento di tal forma cu Parlamento por sigui haci nan trabou cu e informacion cu nan a di basnan. Pues no ta pa defende señor Whiteman pero ta gewoon e procedura ta di tal forma cu meneer Whiteman no a wordo invita pa un comision central den e forma aki. Señor Presidente. Si, kiko e punto ta? Señor Presidente, mirando e. Mi ta kere e manera konklusivo ku nos ke yega na kontestanan den direkshon di e grupo ku ta ei presente. Por ta ta bon pa nos schors un rato anto wak si tin posibilidat ku Minister Whiteman por ta ei ya e tema aki por yega na un konklushon pa e grupo por sali fecha akinan ku un kontesta. I mi ta kere ta na nos di Parlamento den un mayoria pa pidi pa wak ku Griffier por tuma kontakto kuné. Anto si tin e disponibilidat mirando e gravedat di mas di shen aña di e asuntu aki ku nos por yega na algu konklusivo ku e grupo ku ta ei presente awe. Kiko e punto ki ta? E ta. Un voorstel van orde pa nos schors, anto pidi wak ku e minister tin disponibilidat pa bin den sala, anto pa nos por duna kontesta konkreto, pasobra na final di dia Parlamento a pasa un moshon kaba, dus ta na e poder ehekutivo pa duna kontesta awor aki na e grupo presente. Atrobe no pa bai den ningun defensa, mi ta haña esaki hopi simpátiko di bo parti pa puntr'é, ma numa nos sa ku señor. Komportá ku e ta simpátiko. Ta un voorstel van orde. Pueblo, e proseso ta masha simpel. Un parlamentario ta bin ku un voorstel van orde anto e presidente di ku butele na votashon. Awor bo ta bin papia ku hende simpátiko? Un ta ku hende simpátiko, but'é na votashon, nos a schors, ta yama minister, mirando ku ta un reunion yamá, anto tin importansha? Tin preguntanan ku ta wòrdu si ku ami komo legisladó por kontestá. Mi ta aprobá un lei, pero no ta mi ta apliká lei. Departamento di Milieudienst tin ku apliká lei. Awor kon ami ta bai kontestá pa un minister, pa poder ehekutivo e kontesta? Ta lógiko ku si e reunion no a yama e minister p'e bini, e reunion ta mal yamá, anto nos tin ku remediá e kos ei. Ke men e señora I e grupo ku a bini na nan, e grupo di interes, ta masha lógiko ku nan ta tin e opservashon ei. Anto un parlamentario, un representante di pueblo, kuerdo, na tinu, responsabel, anto pa poko di dos aña pasá nan a splika nos ku pa tene un reunion públiko, e gastunan ku tin mará na dje ta yega kasi diestres mil eldu. Transmishon, ki, tur, nan a kont'é pa nos. Gezaghebber a duna nos ku un reunion públiko kada bia ke wòrdu yamá tin un aglomerashon di gastunan ku ta wòrdu hasi ku ta yega riba 10,000 florin. Bo ta kere ku mi ta yama un reunion públiko nos ta konstatá ku e ta robes yamá pa kolmo tin un kaso den korte ku tin un veredikto tin ku kai di korte anto ki mishi nos ta papiando over di e tema? Tabata ta indikativo pa nos a komprondé ku frakshon di pais a bin kore un show polítiko Atakando su koleganan di Pueblo Soberano, anto pa en bes di ke kos bira un bochincha kaminda ami t'ei presente entre nan dos, laga mi saka un probecho for di lokual nan tin komo pregunta, pero pa mi por duna nan e efisiensia di trabou, bo mester tin e minister. Pero tende ki e ta bisa bo awo, e proposishon ta simpátiko. E momento aki ta Minister President y Minister di Gezondheidszorg. E grupo presente. Atrobe no por bay den ningun defensa. Mi ta haña esaki hopi simpatico di bo parti pa puntr'é. Ma numa nos sa cu señor Whiteman n'e momento aki ta Minister President y Minister di Gezondheidszorg. Nos por pidié. Pero e chens ta hopi grandi en berdad ke nan no a prepara. Pero, señor presidente, un voorstel, anto mi ta kere lo ta bon pa wak Mi ku ta e bezig tin ta papia, disponibilidad. señor Schotter. Por fabor, ora mi papia, no interumpi mi. Bo por a paga e microfon? Sigur. Pues, si tin un voorstel van orde, mi ta putele na votacion. Anto rei, si tin un schors, nos ta schorse, pero mi ta mustra ku Anke ku mi mes ta haña hopi simpátiko pa Celia, e mi ta hañ'el esi un voorstel den un sentrale komesi ku no ta pas. Ai. Bon. Parlamento di Kòrsou. Wèl, e sirko ta sigui. Shownan, un aña parlamentario, nos a yama un aña parlamentario yo, un aña parlamentario nobo habri. Fe ora bo tende Franco ta bin defendé un kos en bes di duna bo bo voorstel for or wòrdu votá riba dje. Pueblo ta pasobra bèrdat e roadshow polítiko ku su lider a yama e reunion p'e a wòrdu desenmaskará. Tin un kaso den korte, ta konosí ku parlamento no ta trata kasonan den korte pasobra nan ta sub judice, nos ta laga nan Kabi rònt af, despues ta bini. reunionnan públiko den parlamento. E kier a splika nos ku no ta usual tampoko ku un minister t'ei miéntras tin gruponan di interes invitá. Tambe no ta klòp, ko'i loko, pasobra den pasado mi no sa si bosan sa, bosan ta kòrda pueblo, habitantenan, fundashonnan pa ku e kasnan di woningbouw di ántes, ku lokual tabata ta promé ku FKP a nase, kasnan di woningbouw, hendenan tabata kier haña klarifikashon over di kon nan hür, ku eigenlijk nan tabata kier pa esaki ta un proseso di hürkoop. Riba e dia ku e grupo di interes a papia, señor Balborda tambe ta tei presente pa a kontestá djis despues ku e grupo ki a hiba palabra den parlamento. Anto ora no tabata tin defensa pa splika dikon su frakshon, pasobra ta Franco su frakshon a yama e reunion aki ku no ta klòp, sin base, sub judice, tin un kaso den korte, dos, bo ta invitá hendenan pa parlamentarionan duna kontesta over di akshonnan gubernamental, tampoko no ta bai. E minister mester t'ei, ora ta bin ku un proposishon kuerdo pa invitá e minister, bo ta haña bo ku e tipo di kontestanan aki, kaminda ta bisa bo ku no ta usual, e ta simpátiko. Mi no a puntra bo bo komentario, bo tin ku buta na votashon si e voorstel van orde tin sosten pa yama e minister si òf no. Awor, un ta mi hasiel e minister president tambe, apesar di ku e tin su kartera di Salubridat Públiko. Ke men, pueblo, un bia mas bo ta ripará ku e sistema aktual ku nos ta bibando den dje, kaminda mesun kos ku den pasado no lubidá, Omayra Leeflang na momento ku partido UPB di Boneiru den Antias Hulandes a wòrdu saká for di e koalishon di gabinete De Jong Elhage dos, señora Leeflang a keda ku dos kartera, e kartera di enseñansa plus el a haña e kartera di salubridat públiko ku tabata den man di UPB. Anto partido par a kana grita sigur un aña i mei largu ku nan ta bezig ta spar sèn pasobra falta un minister anto un minister ta hasiendo e trabou di dos. Awe bo ta tende kon Ben Whiteman tin ku wòrdu eskusá pasobra e tin tareanan komo minister president. Pero un tambe pidi bo si e minister president. Bosan bochincha polítiko ku bosan tin a okashoná ku bosan a baha ashes awor Ben Whiteman tin dos kartera. Awor kua kartera i kua problema tin prioridat? E polushon di shen aña, di Shell 70 PDVSA 30? E echo ku bo ta invitá Fundashon Clean Air Everywhere, hendenan di Wishi Marchena, representantenan di bario Blauwbaai i tambe Julianadorp, anto bo no por tin e minister den e sala pasobra e tin tarea di minister president? Ke men, kiko ta prioridat? Anto mi ke yega e ora ei na e e e punto final ku ora bo tende hende ta bisa bo ku nan a spar sèn, no a buta un minister, no, no, al kontrario, nan ta hasiendo un desfabor na e pueblo, pasobra esun ku tin ku ta sintá dedikando su mes na e kartera ei, no ta ei, pasobra un minister ta kere e ta superman, e ta superwoman. Ante no ta. En por maneha dos cartera. Anto awe bo ta weta resultado di Leeflang na momento cu nan a scop UPB for di coalicion di Gabinete Lage de Jong Elhage, Gabinete de Jong Elhage dos, cu ora Leeflang a keda como Minister di Enseñansa, zowel enseñansa a bay den su schietpad y zowel salubridad publico ta den su schietpad. Tur dos. Pasobra a acciona di un forma descabeya. No atendé ni ku enseñansa ni tampoko salubridat públiko. I e pais a nase ku e problema di ku e fondo di salubridat tardi òf trempan nos tur a rekonosé realmente e negligensha di trabou ku tabata tin dje minister sintá enkabesando e kartera di salubridat públiko. Pero simultaneamente E problema di enseñansa tambe cu a keda para y por cierto Partido par cu pa mayoria di e periodo di e ultimo 20 añanan ta nan a maneha enseñansa. Enseñansa ta un situacion hopi grandi y grave den nos pais na e momentonan aki. Pero, biniendo bek, awe e situacion ta mesun cos. Minister di Salubridad Público, e ta Minister van Algemene Zaken simultáneamente ku e título tambe di Minister President. Awor e por bin sala pasobra e tin kompromisonan di Minister President. E koe no ta excuse. E no ta excuse. Sorry. Franco, ein. Ein ku bo kontesta ku bo a duna kuenti ku, ya, manera nos sa, no, manera bosnan a disidí. Di hasiel e minister president ku minister van Algemene Zaken, anto un tema kaminda bo frakshon ta yama un reunion, paso e kos ta grave, e kos ta urgente, pero esun ku tin ku duna kontesta bon ta invit'é, anto bon por invit'é paso e tin otro un tareanan komo minister president. Ta boso asuntu, ta boso asuntu, pero splika e fonan si ke bochincha politiko di bosan koalishon ta afektando gobernashon. Anto nos ta bolbe bini na e kos di tur dia. Mester bin un reforma. Pasobra e un kos ku bo no ke ta p'esun ku bo no a vota p'e, goberná bo. Bon ke koi. Bon ke koi. Pero skucha un ratu bon kiko e jingle di reforma ta bisa bo. Skuch'é, skuch'é. Reforma ta di nos tur i pa nos tur. Reforma lo trese kambio pa Kòrsou. Reforma ta di nos tur i pa nos tur. E lo trese kambio pa Kòrsou. Reforma lo pone nos riba un rumbo nobo. Reforma lo buta nos riba un rumbo nobo. Dikon? Masha simpel! Pasó e barbaridatnan ku ta sosodiendo awe den nos pais no ta sosodé den un demokrasia reformá. E no por. Bo no por hòrta asiento. Bo por ña bo ku Jardim ku bo no sa ken a vota p'e, diripiente ta goberná bo for di e Ministerio di Finansas. Bo por ña bo ku un asiento hòrtá di doshen voto ta tuma desishonnan ku ta impaktá rònt Kòrsou su ekonomia i su finansas. Forma un bida mas sigur i trankil, ta basti roba i negoshá ku asiento. Negoshi ku asiento ta ta bai pasa pa historia. E koi no por mas. No por negoshá asiento pa tumba gobièrnu òf negoshá asiento pa forma gobièrnu. Pasobra ora bo negoshá ku un asiento hòrtá pa tumba òf pa forma un gobièrnu, pueblo, lokual ta na kaminda ta agenda di un grupo skondí ku a zòrg pa e asiento ei a move anto pa bin otro un gobièrnu. No duda esei. Pa politiconan respeta bos di pueblo. Sin duda alguno pa bo respeta bos di pueblo. Paso ora e asiento hòrtá un pos ta manera stoelen dans no. Nan ta schuif e stoelnan manera nan mester di dje pa nan harma e team di diesun nobo. E koi ta pasa pa historia. Ke men bos di pueblo ta wòrdu respetá. Pero si no bin un reforma, bon ta baña bo ku bos di pueblo ta wòrdu respetá. Mi ke mira esun ku m'a vota p'e goberná. Pa mihó Kòrsou nos mester di reforma. Pa mi mira esun ku mi ke goberná. Klaru tòg, t'esei ta henter esensia di un demokrasia. Ke esun ku bo a vota p'e ta goberná bo. Na Guatemala ta tin un elekshon awor aki. Bo ta kere ku t'e pèrdèdó ta bai sinta goberná? No, t'esun ku a gana. Na Brazil tabata tin un elekshon. Bo ta kere t'esun ku a pèrdè t'esun ku ta drenta goberná? Na Kòrsou, úniko pais na mundu ku e pèrdèdó ta drenta goberná. Reforma pa mas trabou i entrada, pa mihó skol i edukashon. Pa mihó trabou, pa mihó entrada, pa mihó enseñansa. Klaru tòg, pasobra e tim ku ta goberná, ku ta skohé a base di e bos di pueblo, anto e rèspèt ku tin na e bos di pueblo, un por ta un tim ku no tin un plan. Un pèrdèdó ku a bai bario, bo no a kere den dje. Pero tòg ta drenta goberná bo mañan? Ta kua plan e ta subi riba mesa? Esun ku bo a rechasá? Awó, si bo a rechas'é, anto pueblo den un mayoria a rechas'é. Bo sa ta dikon? Pasobra bo sa no a kere den dje. Bo sa no a kere den dje. Reforma pa mas atenshon den salubridat, pa mihó kaya i mas parke pa deporte, pa krea mas oportunidat pa nos hóbennan. Kòrsou ta sklama pa un kambio urgente. Einan nos a yega. Kòrsou ta sklamando pa un kambio urgente. Un pais di oportunidat. No un pais kaminda awe no tin ningun klase di aliento na kiko bo por logra. Yunan ta kana rònt ku diploma di universidat. Ta solisitando sin por haña un kontesta positivo. Dikon? Paso tur hende ku tin un operashon awe riba e merkado laboral na Kòrsou ta wantando di no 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 di krese pasobra no tin espasio pa krese pasobra e ekonomia ta paralisá pero bo por invertí ku e speransa di bai krese pasobra tur indikador ku tin awe eifonan. ta ku no ta bai tin un kresementu bou di un gobernashon manera nos tin awe. Shownan, un mihó Kòrsou ta posibel, pero definitivamente mester bin un renovashon kompleto. Ami ta bezig ku mi renovashon interno. Awe m'a kompartí ku boso kon ami ta bezig ta akapará esei. Pasobra mi ta kere ku nunka mas den historia bo por tin un hende sintá bo dilanti ta goberná bo, anto bo n konosé su pafó te pa bo konosé su paden. Renuévame, saber decidir. Nos mester sa kon disidí. Den un pais kaminda e desishonnan ku nos tuma komo pueblo ante un elekshon anto despues ba tuma un desishon korekto pero tòg un otro ta goberná bo, obviamente tin un fayo garafal ku nos sistema demokrátiko. Mester bini un reforma. Un mihó Kòrsou ta posibel. Shownan, minütnan a bai laga nos. Nos ta yama bosan ayó i kòrda bon ku tin tres outo nobo pa tres di desèmber 2015 awor, tres Haima S sinku, spesialmente pa nos kumpli ku e di 10, kres, e di 11 i di 12 famia promé ku aña 2015 kaba, nos ta yama ayó. Shownan, felis meinta. Danki pa permití nos drenta den boso kas. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi, di 9 or pa 10 or. Tur djaweps di 8 or pa 9 or i tur djasabra di 8 or pa 9 or di anochi. Riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo di kon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.